Ӗне сӗчӗ чӗлхи ҫинче текен каларӑша тӗпе хурса Чӑваш Енри хуҫалӑхсенче паян выльӑх-чӗрлӗх валли техӗмлӗ апат хатӗрлеҫҫӗ. Утӑ кӗртмелле, сенаж тата силос хывмалла. Ҫӗр ӗҫченӗн канма вӑхӑт ҫук. Хальлӗхе 80 000 гектара яхӑн лаптӑк ҫинче нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫулнӑ. Ҫакӑ палӑртнин 80 проценчӗ. Патӑрьелсем, Куславккасем, Каҫалсем, Хӗрлӗ Чутайсем, Шӑмӑршӑсем, Тӑвайсем нумай ҫул ӳсекен курӑка пӗрремӗш хут ҫулса пӗтернӗпе пӗрех. Ҫав вӑхӑтрах Вӑрмарсем ҫакна ҫурри ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗр ҫул ӳсекен курӑка та ҫулма пуҫланӑ. 3600 ытла гектара парӑнтарнӑ. Хальлӗхе ку енпе 4 районта тимлеҫҫӗ. Пысӑк пайӗ Елчӗксене лекет. Вӗсем 3000 гектар ҫинче ҫулнӑ. Пур районта та утӑ хатӗрлеҫҫӗ. Палӑртнин 85 процентне хуҫалӑхсенче пурнӑҫланӑ та. 8 районта плана ирттерсе курӑк типӗтсе кӗртнӗ. Вӑрмарпа Красноармейски районӗсенче ӗҫ уксахлать. Кирлин ҫуррине те пурнӑҫлайман-ха. Ӗне сӗт лайӑх антартӑр тесен сенаж та ҫитермелле. Хальлӗхе ӑна республикӑра 180 000 ытла тонна хатӗрленӗ. Куславккасемпе Елчӗксем план тултарнӑ пулсан, Улатӑрсемпе Сӗнтӗрвӑррисем тин ҫеҫ ӗҫе кӳлӗннӗ. Элӗксемпе Вӑрнарсем, Йӗпреҫсемпе Куславккасем, Каҫалсемпе Ҫӗмӗрлесем силос янтӑлаҫҫӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗ 12 000 тонна. Йӗпреҫсем кирлин 80 ытла процентне пурнӑҫланӑ та.